Þrjár nígerískar konur sem voru sviptar öllum félagslegum stuðningi í gær eru komnar í húsnæði á vegum íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Þingmaður segir ljóst að sveitarfélög séu ekki að fara aðstoða 30 einstaklinga sem nú eru heimilislausir. Aðkoman var ömurleg fyrir þá sem sneru til síns heima á Hawaii í dag. 80 hið minnsta eru látnir og þúsundir hafa misst allt sitt. I'm just so grateful to be alive. Sex flóttamenn fórust á Ermasundi í dag þegar gúmmíbátur þeirra sökk. Þúsundir reyna enn að koma sjóleiðina til Bretlands þrátt fyrir hana er ómögulegt sé að fá þar hæli. Gleðin var við völd í gleðigöngunni í dag í sól og blíðu og var krökt af fólki í miðborginni. Ekkert var til sparað í skemmtiatriðunum og þótt gleðin hafi verið fölskvalaus var leið mynt á að baráttinni sé ekki lokið. Og það er ekki bara mannlífið sem var fjölbreytt á fiskideginum á Dalvík í dag því ekki síður gat þar að líta ótrúlegan fjölda ólíkra fiska og sjávardýra á fiskisýningu í bænum. Gott kvöld. Nígerísku konurnar sem voru sviptar húsnæði og félagslegum stuðningi í gær eru komnar í tímabundið húsnæði á vegum íbúa á höfuðborgarsvæðinu. 30 hælisleitendur eru nú án húsnæðis og fá enga aðstoð frá sveitarfélögum og ríki. Blessing, Newton, Mario og Esther voru allar fluttar á bráðamóttöku Landspítalans í gær eftir að þær voru sviptar öllum félagslegum stuðningi. Konurnar eru þolendur mansals að því er fram kemur í úrskurðum útlendingamála. Ein kvennanna hótaði að svipta sér lífi í gær auk þess sem sjúkrabíll var kallaður til. Íbúar á höfuðborgarsvæðinu hafa aðstoðað konurnar og eru þær nú í lánsíbúð tímabundið þar sem við hittum þær. Yesterday I feel so sad. I don't know that I will be still alive today because yesterday I feel that let me just end it. Let me kill myself. Let me go to the road and kill myself yesterday. Yesterday was very devastated. It was very horrible also because I did not expect it. As my age, I don't expect that the government will throw me on the street. Ástæðan fyrir því að konunum býðist engin þjónusta lengur svo að í nýjum útlendingalögum sem tóku gildi þann 1. júlí síðastliðin heimilt að svipta hælisleitendur öllum stuðningi fallist þeir ekki á að fara úr landi sjálfviljugir. Helga Vala Helgadóttir, þingmaður Samfylkingarinnar, benti á þessa vankanta í umræðum nýja útlendingalöggjöf sem framfór í mars síðastliðnum. Þá sagði Guðmundur Ingi Guðbrandsson, félagsmálaráðherra, að 15. grein félagsþjónustulaganna, stundum kallað ákvæðum útlendingi neyð, myndi grípa þennan hóp. Nú er það auðvitað komið á daginn að sveitarfélögin ekki að fara að grípa þennan hóp. Þetta ákvæðum útlendingi neyð á við í rauninni aðra, til dæmis ferðamenn sem að lendi því að verða rændir hér eða tína vegabréfið eða annað að þá ber sveitarfélögum skylda til þess að svona grípa svona óvænt atvik. Hvernig geta stjórnvöld tekist á við þann vanda í ljósi þess að 30 einstaklingar gætu verið heimilislausir eftir lagabreytinguna? Þau geta auðvitað tekið ákvörðun það að tala við sveitarfélögin og óska eftir liðsinni strax. Það þarf að breyta þessu lagaákvæði. Það þarf að fallast á þær tillögur sem að við komum með að þessi þjónusta myndi ekki falla niður. Rétt eins og á Norðurlöndunum. Þegar við fórum og heimsóttum Norðurlöndin, alls eru menntamálanefnd, þá var okkur sagt að þeir myndi aldrei dettt í hug að gera þetta með þessum hætti. En þetta algjörlega í boði ríkisstjórnar Íslands. Þetta var fyrir séð og það ekkert þarna sem kemur okkur óvart. Ekki neitt. 80 hafa fundist látnir í brunarústum eftir skógareldana á Hawaii. 100 er enn saknað og því óttast að fjöldi látina muni aukast mikið. Eldarnir eru mestu hamfarir í sögu Hawaii-eyja. Íbúum í ferðamannaborginni Lahaina hefur sumum verið hleyft aftur inn á hamfarasvæðið. Örtröð var af fólki sem kom frá fjöldarhjálparstöðum á Maui-eyju og víðar að á Hawaii. Það mörgum megn að sjá eyðilegginguna. We lost everything, you know, thank God that like we still have each other and we're all alive and safe and counted for. It's like we're the only things we have now because everything that we had in the past is gone. People are found in houses in a huddle holding each other because the fire surrounded their homes before they could even get out. There was nowhere to go. Sumir eftirlifenda komu til að leita að gæludýrum sem ekki tókst að hafa með á brott.
Vel flestir munu ekki eiga gleðilega endurfundi. Ekki aðeins hafa hús og veraldlegir munir eyðilagst. Samfélagið sem íbúarnir mynduðu sömu leiðis horfið. Everyone who came here was their happy place and now everything we knew. Can't go to the gelato shop anymore, can't go to the ABC stores, can't go to the bars we used to go to. There was bingo nights and trivia nights and such a big sense of community and although we still have that sense of community, it's not going to be the same for a while. Hundruða enn saknað og því óttast að mun fleiri séu látnir. Þjóðvarðalið Bandaríkjanna tekur þátt í leit að fólki. Í þessum bíl fannst enginn, þá að gá í næsta. Í morgun var hluti annarar borgar norður af La Haina rýmdur og hættu ástandi lýst yfir. Þar loga enn einhverir gróðureldar sem skapa hættu. Þó ekki sömu hættu og skapaðist fyrir vikunni. Líklega vilja almannavarnir hafa vaðið fyrir neðan sig. Íbúar La Haina margir ekki ánægðir með þeirra störf til þessa. I hear there no sirens went off, nothing. Nothing. We just had to know that ourselves it was fight or flight. Mm-hmm. With no warning whatsoever. Mm-hmm. And it spread in the matter of minutes. Mikil neyð ríkir á hamfarasvæðinu og í fjöldahjálparmiðstöðum. Gripdeilda hefur orðið vart og óttast að þær aukist ef neyðarbirðir þrjóta. Þrátt fyrir þetta samhugurinn þó ríkjandi meðal eftirlifenda. We're strong. We're strong people. We're going to be okay. That's what's important is that we're all sticking together. People are asking if I want to fly somewhere and I just, why would I leave? This is my home and these are my people and this is where I need to be. Fjölbreytileikanum var fagnað í miðborg Reykjavíkur í dag þar sem þúsundir komu saman í tilefni hinsegin daga og gleðigöngunar. Haukur Hólm, þú hefur fylgst með herlegheitunum í blíðunni í dag. Enn mannmerð í bænum? Já, það fjöldi fólks enn í bænum. Tónleikum sem voru hérna í Hljómskálagarðinum, handan tjarnarinnar tiltölulega nýlokið og hér á eftir verður ball í Iðnó. Þannig að dagurinn alls ekki búinn og skemmtiðaturinn eða skemmtunin alls ekki búinn. En gleðigangan var auðvitað stóra hryggjastykki þessum degi og við skulum sjá hvernig hún gekk fyrir sig. Yfirskrift göngunar í ár var baráttunni ekki lokið. Fólk hóa safna saman með Hallgrímskirkju snemma enda skipulagi mikið og flókið en stuðið var byrjað löngu áður en lagt var í hann. Þið farið fyrir göngunni, er pressa á ykkur? Nei, þetta bara gaman. Við svona bara sinna löggæslu, öryggishlutverki og njóta með fólkinu, fallegt veður og hafa gaman að þessu. Það verður fjöldi fólk sem fylgir ykkur? Já, heldur betur, sem betur fer. Og ferðu ekki allt vel fram, haldið? Jú, við ætlum að rétt að vona það að fólk bara hafi gaman í dag. En það verður að segjast eins og það eru margir meira skrautklæddir hérna heldur en þið? Já, það eru vagn af ofurhetjum og bara gaman að þessu. Var það löggunni að koma sér sérstökum svona glit búningi fyrir dagins og þennan? Rættum það en þetta við samkvæmt verklagi. En nú ég mega pepp í þetta maður, það verður geggja gaman í dag. Og þú ert klædd í samræmi við daginn? Já, þetta er eini dagurinn sem ég má sleppa mér í gleðinni, þetta er eini dagurinn. Mér skilst þú ætlar að vera í fremstu röðu göngunni? Já, ég ætla að vera fremst í röðinni í gleðigöngunni. Þetta verður geggjað. Eru þið að skella ykkur í gleðigönguna? Já. Hefur þú oft tekið þátt? Já, bara alltaf verið nánast, held ég, ef ég hef verið í bænum, já. En þú, ert þú að fyrir gleðigönguna? Já. Af hverju? Ég vil skemmtilegt, ég vil styðja alla, já. Gangan að fara að byrja, spenningur? Já, alltaf, æðislega gaman. Og þið ætti að vera hérna bara í fremstu röð? Já. Kallar ekki dagur að fara aftar? Ekki að ræða það, við eigum svæðið, þau elta okkur. Já, þið verðum með marga spórgöngumenn hérna. Ó já, það var gaman. Síðan var lagt í hann og leiðin lá venju samkvæmt niður Skólavörðustíginn, Bankastrætið og Suður Lækjargötu. Ég eins og ég ég vil ekki trós, ég vil enga vorkun. Líkar mitt lagja vel þótt öðrum þykir að storkun en fyrir
Það er óhætt að segja að gleðigangan standi undir nafni. Það er taumlaus gleði í göngunni og hún er ekki síðri á gangstéttinni hérna handa við girðinguna þar sem að fjöldi fólks fylgist með þessari skrautlegu göngu. Hvers vegna ert þú í gleðigöngunni? Þetta því að ég er, of course, gender fluid sem langar að vera með að sýna hversu stoltur ég er að vera ég. Og svona ganga, hún er nauðsynleg? Já, þessi ganga er nauðsynleg. Er þetta gleðiganga? Hvað sagðirðu? Er þetta mikil gleðiganga? Já, þetta er mikil gleðiganga. Allir eru mjög glaðir. Af hverju þú í göngunni? Ég bara hérna til þess að því bróður minn er trans. Og þetta styðja hann? Já. Göngunni lauk síðan í Hljómskálagarðinum þar sem fjöldi listamanna kom fram og ávörpur og haldinn þar sem mynd var á að baráttunni sé ekki lokið. Og hjá mér er formaður hinsegin daga. Ef við byrjum bara að gera upp gleði gönguna, hvernig kom hún út? Gríðarlega vel. Við erum bara algjörlega í skýjunum með þetta. Þjóðin kom og fagnaði með okkur og stóð með okkur og það gerði viðguðinni líka. Allt gekk gríðarlega vel. Er einhver mögulega að leggja mat á hversu margir tóku þátt? Nei, það er bara frekar erfitt. En ég minnist þess ekki að hafa séð borgina svona þetta í kringum gleðigönguna áður. Þannig að ef ekki að segja að þetta hafi verið metfjöldi. Baráttunni er ekki lokið að vera yfirskriftin. Hvar stöndum við og hvað þarf að gera? Já, það er stórt spurt. Við höfum auðvitað lengi bent á að baráttunni sé ekki lokið þó að það sé yfirskrift hins einn dagar núna. Við vitum að það er ekki fullum réttindum náð en við höfum auðvitað náð mjög langt hins vegar. Undanfarið höfum við fundið svona kannski ákveðin mótvind, það verið örlítið breytt orðræða og svona, já, hins einn fólk og þá sérstaklega transfólk og ungt hins einn fólk er að finna meiri mótspyrnu. Þannig að við auðvitað bara fögnum því að þjóðin komi með okkur í dag og treystum að hún standi með okkur áfram. Það virst líka í þessar umræðum, þetta bakslag að það sé jafnvel ungt fólk að með alls konar skot eða óþörfa við samkynhneigð og hinsegin fólk. Já, og það er þá einmitt kannski sérstaklega hinsegin ungmenni sem er að finna fyrir já, svona aðkasti og bara erfiðri stemningu frá jafnöldrum sínum. Það er kannski erfitt að rekja nákvæmlega hvaðan þetta kemur en kannski fyrst og fremst sannlega frá samfélagsmiðlunum TikTok þar sem að virðast svona fá að grassera ákveðnir hlutir sem að smitast svo út í hegðun fólks. Er hægt að taka á þessu einhvern veginn? Já, vonandi. Ef að við tökum þetta samtal saman og þetta eru þetta samtal sem þarf að eiga sér stað mjög víða, heima fyrir og í skólunum og í félagsmiðstöðunum og svo framvegis og á hinsegindugum. Þetta er það sem við erum búin að vera að gera síðustu daga. Og baráttunni er ekki lokið? Henni er það sannlega ekki og líkur sannlega aldrei. Segir Gunnlaugur, baráttunni er ekki lokið og með þeim orðum þá kveðjum við hérna frá Iðnó. Takk fyrir þetta Haukur Hólm og Gunnlaugur í miðbænu. Þá að öðru. Sex afganskir flóttamenn druknuðu í morgun þegar bátur þeirra fórst á Ermasundi. Tugþúsundir koma enn sjóleiðina til Bretlands á hverju ári, þrátt fyrir að það er ómögulegt sé að sækja þar hæli. Tveggja er enn saknað en alls voru 66 borð, flestir frá Afganistan en einhverjir frá Sútan. Allir þeir sem létust voru þrítugt, þeir örfáu sem voru undir lögaldri björguðust allir. Flestir Fraklandsmegin. Ils étaient en difficulté en fait problème mal de mer et aussi comment je veux dire ils cherchent trop les bateaux tout simplement en fait. Ils cherchent trop les bateaux. Donc les bateaux ils avancent plus. Le dernier bateau qu'on a intervenu le bateau était trop chargé. Búist er við að í ár leggi 50.000 manns í hættu för á gúmmibát frá Frakklandi og yfir Ermasundið til Englands. Sífellt fleiri koma þessa leið á ári hverju. Í fyrra voru þeir 40.000. Það að stöðva komu bátana er eitt helsta stefnumál ríkisstjórnar Rishi Sunaks, forsætisráðherra Bretlands. Ný lög tóku gildi fyrir á þessu ári í Bretlandi sem gera ómögulegt fyrir hælisleitendur að sækja hæli komið þeir ólöglega til Bretlands. Það að koma sjóleiðina er í dag ólöglegt. Þrátt fyrir það koma flóttamenn enn þessa leið til Bretlands og setja sjálfa sig í mikla hættu. Modalité pour traverser change un peu, mais en fait les personnes elles continuent à traverser et il y a toujours des décès à cette frontière, les frontières continuent de tuer. Fiskidagurinn er hápunkti í kvöld með fiskidagstónleikum við Dalvíkurhöfn. Í dag var nóg að vera sem gladdi augu og bragðlauka þeirra þúsunda gesta sem þar eru nú saman komnir.
Fiskidagurinn mikla á Dalvík er ólíkur öllum öðrum útíhátíðum að því leiti að þar gengur allt út af fisk. Sumir myndu segja að fiskasýningin bæri þar að. Bræðurnir Skarphéðinn og Ægir Ásbjörnssynir standa nú í 18. sinn að sýningunni þar sem örugglega vel á annað 100 fisktegunda og annarra sjávardýra eru til sýnis. Bræðurnir fá góða hjálp vina og kunningja og áhafna við að safna fiskunum stóran hluta ársins. Og þetta í fyrsta skipti sem kemur á fiskindaginn eða hvað? Fyrsta skipti sem kemur á fiskindaginn og ég ætla að koma aftur. Upplifun góð sem sagt? Já. Alveg dásamlegt, fólk gott. Búin að vera mikið traffík? Það búin að vera rosa traffík. Frábær stemming, veðrið yndislegt, svo bara þeir sem eftir að koma að gera kíkið. Tónlistaratriði og hoppukastalar standa alltaf fyrir sínu. Og svo það maturinn. Og þá það aftur fiskur. Fiskborgararnir ruku út eins og heitar lummur. Fólk á öllum aldri að hakka þetta í sig hérna. Þetta rosa gott, sko. Hún vill ekki sjá brauðið en elskar fiskinn. Eru þið reglulegi gestir hjá fiskindeginum? Já. Ég held að ég hef komið á alla síðan ég fættist í rauninni. Hvert þitt hlutverk í dag? Það bara að gera fólk ánægt og gleðja fólk. Hvernig ferðu þá að því? Það nóg að sjá mig þessum skemmtilegum. En þessi fiskur, hvað eru þið með? Hérna eru við með þosk og það með eins og svona kúrekakrydd. Þetta eitthvað sem að öruglega mittsýlingkokkur hefur fundið upp. Alveg geggjað. En Amanda, nú styttist í stóru stundina tónleikana á hátíðarsviðinu. Spennan vantarlega farin að magnast ekki satt. Ég vildi að sé alveg óhætt að halda því fram að spenna sér farin að magnast og eins og þið sjáum hérna fyrir aftan með að þá fólk þegar farið að safnast fyrir framan sviðið þó enn sé 2.5 tími í tónleika. En það líka svona pínu auka spenna í ár því hefur verið haldið leyndu hverjir stíga hér á stokk í kvöld og maður hefur heyrt ýmsum nöfnum hent fram en ekkit víst ennþá en hjá mér er hann Friðrik Ómar. Friðrik, eitthvað sem þú getur gefið upp fyrir kvöldi? Vá, nei, jú, ég með einn erlendagest, ég get lofað því. Það hefur mikið talað að Coldplay, sjá koma, Coldplay. Elton John hefði heyrt líka, en við skulum sjá hvað sem þetta er. Þú útilokar þá ekki eða hvað? Nei, sjálfsög ekki, ekki neitt. En þetta eru fyrstu tónleikarnir síðan hvað, 2019, hvernig stemmingin og tilfinningarnar fyrir kvöldi? Mikil spenna, við erum búin að ætla að haldið til nokkur ár en út af COVID gátu ekki, þannig að þetta verða stærstu tónleikarnir okkar, það verða 75 mann sem stíga fram á sviðið þenni kvöld og þetta er búið að vera mikið batterí að halda utanum, en þetta er alltaf gerast eins og sjá, þú veist, það bara alltaf gerast núna, við erum í miðri svona hljóðpröfu og teknirensli og þú bara stela mér sko. Ég ætla ekki að halda þær of lengi við hverju mega gestir búast. Ég heyri að það einhver sprengju sýning. Við fluttum inn 2 sprengju sérfræðingar frá Noregi, þá Erling og Úla og þeir eru æðislegir og þeir ætla að sprengja upp þetta svið held ég bara hreinlega. Við vorum með prufu í gær, það var bara rosalegt. Ég hef aldrei séð hana eins. Þetta stærsta við sprengju dæmi sem við sést á sviði á Íslandi. Og þá að lokum orðrómar að þetta séu síðustu tónleikarnir. Er eitthvað til í því? Nei, það er enginn sagt mér það allavega af mínum yfirmönnum, þannig að nei, ég held ekki. Hér verður bara veisla, við erum með fiskidaginn 20 ára, Samherja 40 ára, við ætlum bara að hafa ógeðslega gaman í kvöld og það er öllum búið. Þá bara búumst við fastlega við því að verði tónleikar á næsta ári og hlökkum til að fylgjast með hér í kvöld. Takk. Takk fyrir þetta, Amanda og Friðrik Ómar á Dalvík. Og þó við segjum skilið við fiskidaginn í bili, þá höldum við okkur við fiskinn. Hægt að tugfalda útflutningsverðmæti á kvenlóðnu með því að þurrka hana og selja sem skyndibita í Asíu. Fyrstu sendingarnar eru farnar frá nýsköpunarfyrirtækinu Næru á Fáskúrsfirði og segir annar forsvarsmaður þess að engin takmörk séu fyrir því hvað það geti vaxið mikið. Svo þetta kvenlóðnan hérna. Þetta fyrir Asíumarkaðinni. Við erum að gera eitthvað alveg nýtt sem hefur aldrei verið gert, ekki bara í Íslandi heldur í öllum heiminum. Við erum að hraðþurrka mismunandi sjávarfang með alveg glænýri tækni. Hörður og eiginkona hans, Holly T. Kristinsson, eru bæði með doktorspróf á sviði matvælavísinda og störfuðum tíma hjá Matís, áður en Holly ákvað að fara í eigin rekstur sem Hörður gekk svo til liðs við. Þetta er sæmilega vel menntaður vinnustaður.
það er mjög hátt menntastigið á vinnustaðnum, allavega eins og er. En svo ætlum við að fara að ráða fleira fólk og það verður þá alls konar störf og líka, hérna, okkur vantar líka fólk sem með mikla menntun og svo vantar bara fólk með góða verkþekkingu. Þannig að við sjáum fram á að hérna verður stóra mikill vinnustaður eftir nokkur ár og blómstrandi iðnaður. Helsta afurð fyrirtækisins, sem nefnist Næra, er þurrkuð loðna sem borðið í heilu lagi, sem snakk. Þarna erum við að þurrka loðnana á bökkum og svo snýst hún bara svona eins og parisahjól. Það tekur aðeins klukkustund að þurrka loðnana. Kerlingin fer til manneldis, kallinn í hundana. Það er í gæludýrafóður. Okay. Þarna eru hrognin, þarna eru verðmætin sem hefur verið að sækjast eftir. Þarna eru verðmætin. Og talandi ofurfæðu. Ef við skoðar innihaldið, ekki bara erum mjög próteinrík, við mikið kalka því þú náttúrulega með heilan fisk, en svo ertu með gífulega mikið magna omega-3 fitusýrum og öðrum hollum innihaldsefnum. Loðnuvinnslan á Fáskúrsfirði er einn helsti bakkjarl og fjárfestir í fyrirtækinu. Hörður segir að í raun séu fyrirtækinu engin takmörk sett hvað varðar stærð og umfang. Markaðsetning hefur gengið mjög vel. Á innan við nokkrum mánuðum er þetta til dæmis tífalda framleiðsluna hjá okkur. Auðvitað kostar það mikinn pening og mikla fjárfestingu, en hráafni til staðar, markaðarni til staðar. Og það er ekki hægt að skilja við þessa frétt öðruvísi heldur en að bragða á því sem hér er verið að framlega. Hér er þurrkuð loðna og mér er sagt að hún sé best þegar maður kemur á hrognunum. Já, þetta er nú bara skrambi gott. Þáttakendur í íþróttamóti ungmennafélags Íslands í Mosfellsbæ í dag settu ekki fyrir sig að verða skítugir fyrir haus. Segja má að það hafi verið tilgangurinn, enda kallast móti drullu hlaupið og var í umsjón Afturheldingar og UMFI. Þetta var eins konar hindrunar hlaup og þurftu þáttakendur að komast yfir 21 hindrun á 3,5 km leið. Hlauparnir voru 800 talsins og allt niður í 8 ára. Markmiðið var ekki að verða fyrstur, heldur var aðal tilgangurinn að skemmta sér og með gleði og samvinnu. Og þá að veðri, í nótt og á morgun verður hæg norðlæg eða breytileg átt á landinu. Það verður víðast hvar létt skýjað eða bjartviðri, en skýjað fram eftir degi á austan verður landinu og sumstaðar þokuloft eða súld með ströndinni. Það verður hlýtt stóran hluta landsins og má búast við hita 22 stigum suðvestan til. En Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir veðrið að næstu dagaloknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Víkingskonur urðu gærkvöld fyrsta liðið úr næstefstu deild til að verða bikarmeistari kvenna í fótbolta. Það urðu sviftingar í karlakeppninni á Íslandsmótinu í golfi í dag. Spennan er áfram mikil í kvennaflokki. Heimsmeistaramót íslenska hestsins stendur sem hest í Hollandi. Karla landslið Íslands í körfubolta hóf leik í forkeppni Ólympíuleikana í kvöld. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og aðurum kveðum ykkur rétt að rifja upp það sem helst í þessum fréttatíma. Þrjár nígerískar konur sem voru sviptar öllum félagslegum stuðningi í gær eru komnar í húsnæði á vegum íbúa á höfuðborgarsvæðinu. Þingmaður segir ljóst að sveitafélög séu ekki að fara aðstoða 30 manns sem eru nú heimilislausir. Aðkoman var ömurleg fyrir þá sem sneru til síns heima á Hawaii í dag. 80 hið minnstaru látnir og þúsundir hafa misst allt sitt. Sex flóttamenn fórust á Ermasundi í dag þegar gúmmíbátur þeirra sökk. Þúsundir reyna enn að koma sjóleiðina til Bretlands þrátt fyrir, annað er ómögulegt sé að fá þar hæli. Gleðin var við völd í gleðigöngunni í dag í sól og blíðu. Hún var krökt af fólki í miðborginni. Leið var mynd á að baráttunni er ekki lokið. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessum fréttatíma er lokið. Hafið það gott og verið sæl.